Сывлӑх сунатӑп пурне те эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Кӑларӑм пуҫламӑшӗнче палланах официаллӑ хроника. Иртнӗ вырсарни кун республикӑри 15 муниципалитет пӗрлӗхӗнче суйлав иртрӗ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсенче полномочисене вӑхӑтсӑр ҫухатнӑ е хӑй йӗркипе кайнисен вырӑнне ҫӗннисене суйларӗҫ. Тӗп суйлав комиссийӗн председателӗ Александр Цветков пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗтӗмӗшле илсен суйлав йӗркеллӗ, лӑпкӑ лару-тӑрура иртнӗ. Пурӗ 33 ҫын мандат илнӗ. Халӑх ытларах «Единая Россия» парти тӑратнӑ кандидатсемшӗн сасӑланӑ. Ҫапла майпа ҫӗнтернисен йышӗнче 27-н «Единая Россия» парти представителӗсем, пӗри КПРФран, Пиллӗкӗшӗ хӑйсене хӑйсем кандидата тӑратнӑ ҫынсем. Пӗр мандатлӑ Куславкка суйлав округӗпе Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗн мандатне те Единая Россия ҫынни Александр Никоноров тивӗҫнӗ. Ҫуллахи каникул вӑхӑтӗнче Чӑвашра пӗтӗмпе 89 пине яхӑн ачана канмашкӑн, сывлӑхне ҫирӗплетмешкӗн тата ӗҫлемешкӗн условисем туса панӑ. Ял хуҫалӑхӗнчен те ӗҫ-пуҫ кал-кал пырать. Уй-хирти тыр-пулӑн 98 процентне пухса кӗртнӗ. Ҫакӑн пирки паян республика Пуҫлӑхӗ патӗнче иртнӗ канашлура калаҫрӗҫ. Кӑҫал республикӑра хула тулашӗнчи ачасем валли 25 лагерьпе санатори йӗркеленӗ. Вӗсенче 21 пин ытла шӑпӑрлан кӑмӑл туличчен каннӑ, сывлӑхне ҫирӗплетнӗ. Ку вӑл пӗлтӗрхипе танлаштарсан 14 процента яхӑн нумайрах. Чи кирли, терӗ сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Алла Самойлова, сиплев тухӑҫлӑхӗ 92 процентран ҫӳле кармашнӑ. Ку вӑл Раҫҫейри вӑтам кӑтартуран та пысӑкрах. Республика Пуҫлӑхӗ ачасен канӑвӗпе сывлӑхне ҫирӗплетес енӗпе ӗҫлекен учрежденисен ӗҫ-хӗлне лайӑхлатма, вӗсене апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтерекенсене суйласа илнӗ чухне ҫирӗпрех пулмашкӑн чӗнсе каларӗ. Республикӑра тыр-пула пухса кӗртнипе пӗрех 2 процента яхӑн ҫеҫ юлнӑ. Хальлӗхе тӗш-тырӑпа пӑрҫа йышши культурӑсен вӑтам тухӑҫӗ гектартан 18 центнер ытла. 400 пин тонна ытла тырра пӳлмене кӗртнӗ. Ҫавӑн пекех хирте хӗрсе ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ, пахча ҫимӗҫе пухса кӗртеҫҫӗ. Хальлӗхе кӗрхисене 57 пин гектар лаптӑк ҫинче акса хӑварнӑ. Ку вӑл палӑртса хунинчен ҫурри ытла. Елчӗксем кӗрхи кӑна вӗҫленӗ. Канашлура хула ҫыннисене хӗл каҫма пахча ҫимӗҫ янтӑлама май паракан кӗр парнисем ярмӑркка пирки асӑнчӗҫ. Ярмӑрккасем мӗнпур хулара иртнӗ шӑматкун уҫӑлчӗҫ. Михаил Игнатьев халӑха Чӑвашра ӳстернӗ йӳнӗ те паха ҫимӗҫпе тивӗҫтермелле терӗ. Ватӑ ҫынсене туяннӑ пахча ҫимӗҫе килӗсене тӳлевсӗр леҫсе памашкӑн майсем туса памашкӑн ыйтрӗ. Каҫал тӑрӑхӗнчи Тукай Мишер ялӗнче ача сачӗ уҫӑласса пӗчӗккисемпе килте ларса ывӑннӑ амӑшӗсем те ӗмӗтленнӗ. Кӗтнӗ самант тинех ҫитрӗ. Иртнӗ шӑматкун ялта чӑн-чӑн уяв иртрӗ. Ҫӗнӗ ача садне уҫма халӑх йышлӑн пухӑнчӗ. Илгә таянган Идел кичә. Гөлнур аңлатып бир әле, бу нәрсәне аңлата соң? Дина Гималдинова Тукай Мишер ялӗнче ачасене темиҫе ҫул ӗнтӗ тутар чӗлхине вӗрентет. Шкула кӑҫалах тӗпрен юсаса ҫӗнетессе ӗненмен те вӑл. Телее, апла шутлани тӳрре тухман. Куншӑн вӑл калама ҫук савӑннӑ. Шкула пире хӑвӑрт туса пачӗҫ. Ӑна тума пӗтӗм ял, район тата республика питӗ пулӑшнӑ. Эпир пурне те тав тӑватпӑр. Пирӗн шкулта 300-е якын ача вӗренет. И параллель классем те нумай. Комсомольски районӗнчи Тукай Мишер ялӗнче 147 ҫул каялла шкул хута кайнӑ. 1930-40-мӗш ҫулсенче кунта пуҫламӑш пӗлӳ ҫеҫ илме май пулнӑ. 17 ҫул каялла вара вӗренӳ учрежденийӗ ҫӗнӗ статус илнӗ. Ачасем пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкулта ӑс пухма тытӑннӑ. Ҫулсем иртнӗҫем шкул кивелсе кайнӑ. Ҫурт тӑррипе урайсем юрӑхсӑра тухнӑ. Юсав ыйтӑвне патшалӑх татса панӑ. Уйӑрнӑ укҫапа шкула йӑлт ҫӗнетме пултарнӑ. Ӗҫленӗ хушӑра темӗнле йывӑрлӑх та сиксе тухнӑ. Тепӗр чухне проекта улшӑнусем кӗртме тивнӗ. Апла пулин те ӗҫ самантлӑха та чарӑнман. Строительсем канмалли кун та тӑрӑшнӑ. Унсӑр пуҫне кунтах шкул ҫумӗнче ача сачӗ уҫӑлнӑ. Унта столовӑй та, спортзал та пулӗ. Сӑмах май, паянхи кун Каҫал тӑрӑхӗнче 30 вӗренӳ учрежденийӗ. Вӗсенчен 21-шӗ пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкулсем. Шӑпӑрлансем валли ултӑ садик ӗҫленӗ. Халӗ Тукай Мишер ялӗнче те пур. Вӑл пӗр харӑс 60 ачана йышӑнма пултарать. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика. Чӑваш Енӗн аталанӑвӗ, Канаш монохулана пулӑшасси, юхӑннӑ ҫуртсенче пурӑнакансене куҫарасси. Ҫак ыйтусене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей Правительствин вице-премьерӗпе Дмитрий Козыкпа тӗл пулса сӳтсе яврӗ. Паллах. Паллах, тӗлпулура Шупашкар хулине никӗсленӗренпе 550 ҫул тата чӑваш автономине туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнине уявлассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене те пӑхса тухрӗҫ. Ҫавна май 2015-мӗш 2016 ҫулсенче уяв мероприятийӗсене пурнӑҫламашкӑн федераци хыснинчен 1 миллиард та 700 миллион тенкӗ уйӑрма лартнӑ. Ҫав укҫана сывлӑх сыхлавӗн, культура, спорт учрежденийӗсене тата Шупашкар хулин инженери инфраструктурине юсаса ҫӗнетме ҫӗнетнӗ ҫӗре яма шутлаҫҫӗ. Шупашкарти Победа кинотеатрӗ пулнӑ вырӑнта паян ишсе пӗтереймен ҫурт стенисем кӑна мӗскӗнӗн курӑнаҫҫӗ. Аслӑрах ӳсӗмри ҫынсемшӗн кинотеатр юратнӑ кану вырӑнӗ пулнӑ. Хальлӗхе Хусанкай урамӗнчи ишӗлчӗксем вырӑнӗнче мӗн пуласси паллӑ мар-ха. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ лару-тӑрӑва уҫӑмлатма тӑрӑшрӗ. Победа кинотеатрта бульдозер тата кран йышши техника пӗлтӗрех ҫавӑрса илнӗ, ӑна тустарма тытӑннӑ. Ҫак кунсенче вара пысӑк залӑн юлашки стенине парӑнтарчӗҫ. Хальлӗхе ҫурт айӗнчи путвал ҫеҫ тӗкӗнменнипе юлать. Ҫитес вӑхӑтра ӑна та ҫӗмӗрме пултарӗҫ. Кинотеатр пулнӑ ҫурт вырӑнне мӗн ҫӗклесси хальлӗхе паллах мар. Ҫӗр хуҫи пӗлтӗр республикӑри пӗр хаҫата интервью панӑ чухне ҫав тӗллевпе конкурс ирттересси ҫинчен те пӗлтернӗччӗ. Тен, Победа вырӑнӗнче офис ҫурчӗ ҫӗкленме пултарӗ, ҫавӑнтах темиҫе кинозал валли те вырӑн тупӑнӗ. Хула ҫыннисене те эпир хускатнӑ ыйтуран аякра тӑрса юласшӑн марри сисӗнет. Интернетра пӗр-пӗринпе хӗрсех тавлашӑва кӗреҫҫӗ. Кинотеатр вырӑнӗнче мӗн пуласси канӑҫ памасть вӗсене. Районта ҫӗнӗ кинотеатр шӑпах вырӑнлӑ пулӗччӗ. Тен, районта вӑл пахалӑхне те ҫухатмӗччӗ. Кӑшт ҫеҫ куҫҫуль юхса анатчӗ, ҫав вӑхӑтрах чӗрере тем туса лартрӗ. Аса илӳсенчен паха вӑхӑтсене кӑларса илнӗ евӗрех ку. Ӑна мӗнле хӑпартнине эпӗ ачаранах астӑватӑп. Сеанссене те васкавлӑн каяттӑм. Салхуллӑ паллах, пирӗншӗн вӑл кинотеатр ҫеҫ мар, пурнӑҫ пайӗн тапхӑрӗ. Кинотеатртан юлнӑ ишӗлчӗксем тата ун таврари ҫӗр лаптӑкӗ галерея компанийӗн аллинче. Хула администрацийӗн пресс-служби пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак организаци «Победа» ятпа пурӑнмалли ҫурт-йӗр комплексӗ хӑпартма докуменчӗсем хатӗрленӗ имӗш. Унта вара пурӑнмалли социаллӑ ҫурт-йӗр те пӑхса хунӑ иккен. Тӗрӗссипе мӗнле пулӗ, пурнӑҫ малашне кӑтартӗ. Алексей Иванов, Татьяна Трофимова, Николай Яковлев, Республика. 90 ҫул каялла чӑвашсен паллӑ композиторӗ Федор Павлов хӑйӗн хорӗпе Мускава тухса кайнӑ. Унта вӗсем Кремльте ӗҫлекенсене тата Хӗрлӗ Ҫар салтакӗсене концерт кӑтартнӑ. Ҫак эрнери ытти пӗлтерӗшлӗ пулӑмсем пирки тӗплӗнрех Кун-ҫул ытти ярӑмра. Сентябрӗн 10-мӗшӗнче Чӑваш АССР тава тивӗҫлӗ артисчӗ Борис Праутин ҫуралнӑранпа 105 ҫул ҫитет. Паллӑ актер, режиссер тата педагог Питӗр хулинче ҫуралса ӳснӗ пулсан та вӑл хӑйӗн пултарулӑх ҫулне Чӑваш Енпе ҫыхӑнтарнӑ. Чӑваш драма тата ҫамрӑксен театрӗсенчи нумай артист унран вӗренсе чапа тухнӑ. 1958 ҫулхи сентябрӗн 13-мӗшӗнче Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика институтӗнче нумай тиражлӑ «Педвузовец» хаҫат тухма пуҫлать. Вӑл эрнесерен пиншер экземплярпа пичетленнӗ. «Педвузовец» паян та тухса тӑрать, анчах ун тиражӗ 200 экземпляр таран чакнӑ тата уйӑхне икӗ хут ҫеҫ тухать. 125 ҫул каялла Пушкӑртра ял хуҫалӑх наукисен докторӗ Иван Антипов Каратаев ҫуралнӑ. Пурнӑҫӗ тӑршшӗпе Раҫҫейри ҫӗр лаптӑкӗсен пахалӑхне тӗпчесе нумай кӗнеке кӑларнӑ. Агрохимик ытларах Чӑваш Республикин ҫӗрӗсене тӗпченӗ. Унсӑр пуҫне Иван Николаевич тӗнчен пӗрремӗш тата граждан вӑрҫисене хутшӑнма ӗлкӗрнӗ. Сентябрӗн 14-мӗшӗнче Чӑваш АССР халӑх артисчӗ Иоаким Максимов-Кошкинский ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫитет. Островскин «Хӑв пурӑнас килнӗ пек ан пурӑн» пьеси тӑрӑх пӗрремӗш чӑваш спектакльне лартнӑскер вӑл малалла та чӑваш драматургине аталантарма тӗллев лартнӑ. Вӑл чӑваш кино студине йӗркелесе янӑ. Пӗр ҫынра темиҫе професси тытӑнса тӑнӑ: драматург, куҫаруҫӑ, актер, театрпа кино режиссерӗ, общество ӗҫченӗ. Ҫав кунах 55 ҫул каялла Раҫҫей Федерацийӗн Геройӗ Николай Гаврилов генерал-лейтенант ҫуралнӑ. Канаш тӑрӑхӗнчи Янкӑлч ялӗнче ӳснӗ летчик Афган вӑрҫине хутшӑннӑ. Ҫурҫӗр Кавказри тӑшмансемпе хастар кӗрешнӗ. Николай Гаврилов чылай ҫул Федерацин хӑрушлӑхсӑр службин авиацийӗн управленине ертсе пынӑ. Сентябрӗн 15-мӗшӗнче паллӑ чӑваш писателӗ, СССР ҫыравҫисен пӗрлӗхӗн членӗ Мӗтри Кипекӗ ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитет. Вӑрнар районӗнчи Тимӗрчкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗскер Дмитрий Афанасьевич Киеври ҫар училищине вӗренме каять. Унтан ҫарпа юридици академийӗнче вӗренсе тухнӑ. Анчах ун пултарулӑхӗ романсемпе хайлавсем урлӑ ытларах палӑрса тӑрать. Пурнӑҫӗ тӑршшӗпе вӑл 20 ытла кӗнеке пичетлесе кӑларнӑ. Темӗнле саманара та, тӑван ҫӗршывран темӗн пек аякра пурӑнсан та, йӑхташӑмӑрсем тӑван чӗлхене манмаҫҫӗ, халӑх йӑли-йӗркисене тытса пыраҫҫӗ, пултарулӑхне ламран лама куҫараҫҫӗ. Ҫакӑн пек маттур чӑвашсем кӳршӗре Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче те сахал мар. Шӑпах ҫакӑн пек хастар ҫынсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Эревет ансамбле Чӗмпӗрте аван пӗлеҫҫӗ. Ҫак пултарулӑх ушкӑнӗсӗр Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче пӗр савӑнӑҫлӑ ӗҫ-пуҫ та иртмест тесен те йӑнӑш пулмӗ. Ҫепӗҫ чӑваш чӗлхипе шӑрантаракан савӑк юрӑ-кӗвӗ пирӗн чӗлхене нихҫан илтмен ҫынсене те тыткӑнлать. Ҫак ансамбльпе ҫывӑхарах паллашас тӗллевпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кӳршӗ тӑрӑха ҫитсе килчӗ. Ентешӗмӗрсем ҫав тери тарават кӑмӑлпа кӗтсе илчӗҫ пире, чӑвашсен ырӑ йӑлипе ҫӑкӑр-тӑварпа сӑйларӗҫ. Эревет ансамбль иртнӗ ӗмӗрӗн сакӑрмӗш ҫулӗсенчех никӗсленнӗ. Анчах та самана иртнӗҫем чылай улшӑну чӑтса ирттернӗ. Ҫапах та саланса кайман. Паянхи кун та хастар аталанать. Ку ӗҫре Станислав Толстов композитор тӳпи ҫав тери пысӑк. Юлашки ҫулсенче шӑпах вӑл ертсе пырать Эревет ансамбле. Хӑй Патӑрьел тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ пулин те, шӑпа ыйтнипе-ши хӑй пурнӑҫне Чӗмпӗр тӑрӑхӗпе ҫыхӑнтарнӑ вӑл. Турри ҫакӑн пек ҫырса ячӗ пуль мана кунта ҫакӑнта килсе ӗҫлеме тесе. Чӑваш халӑхӗсене савӑнтар терӗ пуль ӗнтӗ. Паянхи кун Станислав Толстов ертсе пыракан «Эревет» ансамбль Руслан культура ҫуртӗнче ӗҫлет. Тӑтӑшах тӗл пулаҫҫӗ юрӑҫсем, репертуара ҫӗнетеҫҫӗ, концертсемпе ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫа сӳтсе яваҫҫӗ. Культура ҫурчӗн директорӗ Ирина Арестова та ҫав тери хавхалантарать вӗсене, аталанма, ӗҫлеме, пур майсемпе тивӗҫтерме тӑрӑшать. Ансамбль репертуарне пуянлатсах пырать. Илемлетнӗ халӑх юррисене те Станислав Толстов кӗвӗленӗ юрӑсене те шӑрантараҫҫӗ. Композитор юрра хывас сӑвӑсене питӗ пӗлсе суйлать, пули-пулми йӗркисене кӗвӗлемест. Станислав Петрович ҫав тери юрӑсем ҫине ҫирӗппӗн пӑхать. Уншӑн чи малтанхи вырӑнта сӑмахӗсем кирлӗ пулччӑр. Уншӑн, калӑпӑр, юрӑра пӗр юрӑ, пӗр-икӗ сӑмахран тӑраканни кирлӗ мар. Юррӑн содержанийӗ, сюжечӗ тата ытти пултӑр. Чӑнах та, Станислав Толстова ҫак тӑрӑхри чӑвашсене пӗтӗҫтерсе тӑма, пултарулӑхӗпе халӑха савӑнтарма Турри пилленӗ пулӗ. Яланах хавхалантаракан мӑшӑрӗпе Верония Толстовӑпа вӗсем халӑх пултарулӑхне Чӑваш Енрен аякра аталантарас тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсен ӗҫӗ пысӑк хисепе кӑна мар, ырӑ тӗслӗх пулма та тивӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Регина Тимофеева, Николай Яковлев, Евгений Анисимов. Хӗвел, шыв, сывлӑш пирӗн чи ҫывӑх туссем девизпа Шупашкарти тӑваттӑмӗш гимназире вӗренекенсем ирхи зарядкӑна тухрӗҫ. Раҫҫей спорт министерстви пуҫарса янӑ «Эпӗ спорт суйлатӑп» акци малалла пырать. Унӑн тӗп тӗллевӗ – ачасемпе ҫамрӑксене спортпа туслаштарасси. Ҫак кунсенче республикӑри шкулсенче уҫӑ алӑксен кунӗсем иртеҫҫӗ. Ачасемпе ашшӗ-амӑшӗсем валли мастер-классем, кӑтартуллӑ вылявсем, республикӑри чи хастар тренерсемпе ҫавра сӗтел ирттереҫҫӗ. Ҫак акципе хутшӑнса тӗп хулари тӑваттӑмӗш гимнази те ирхи зарядкӑна тухрӗ. Унӑн директорӗ Эльвира Казакова каланӑ тӑрӑх, шкулсенче паян пултаруллӑ та ӑслӑ ачасем ҫеҫ мар, сывлӑхлӑ ӑру ҫитӗнтересси тӗп вырӑнта. Ҫитес ҫул Сочире иртекен хӗллехи Олимпиадӑна лекме ӗмӗтленетӗр-и? Сирӗн Сочи патне 2014 утӑм проекта хутшӑнса ӑмӑртусене кайса курма шанӑҫ пур. Раҫҫейре пурӑнакан кашни ҫын, организаци, ӗҫ коллективӗ, физкультурӑпа спорт клубӗ, общество пӗрлешӗвӗ, пултарулӑх ушкӑнӗ, волонтер ҫак проекта хутшӑнма пултарать. Тӗллеве пурнӑҫлама спортпа ҫыхӑннӑ ӗҫ ҫинчен www пӑнчӑ Russia Sport пӑнчӑ ru сайтра каласа памалла. Кашни материалшӑн пӗрер балл лартаҫҫӗ. Пур 2014 балл пухмалла. Кӑҫалхи ноябрӗн пӗрремӗшӗнче конкурса пӗтӗмлетӗҫ. Йӑлана кӗнӗ наци кросӗ кӑҫал сентябрӗн 22-мӗшӗнче иртет. Чупӑва ҫулсерен пирӗн тӑрӑхра физкультурӑна юратакан тата сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнса пурӑнакан ҫӗр-ҫӗр ҫын хутшӑнать. Унтан олимпиадӑсемпе тӗнче шайӗнче ӑмӑртса мала тухнӑ паллӑ атлетсем те, спорт ветеранӗсем те айккинче юлмаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех патшалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакан тӳре-шара та хӑй тӳпине хывать. Кӑҫалхи чупура ҫӗршывӗпе 80 кросс йӗркелесси пирки пӗлтернӗ. Раҫҫей чупӑвӗ сентябрӗн 22-мӗшӗнче старт илет. Раҫҫей спорт министерстви кӑҫалхи тӗп чупӑва Шупашкар хулинчен пуҫлама йышӑннӑ. Эсир те хаклӑ телекуравҫӑсем ҫак ӑмӑртуран ан юлӑр. Унта хутшӑнасси ҫинчен интернетпа 3W пӑнчӑ Россия пӑнчӑ спорт пӑнчӑ ру сайтра пӗлтермелле. Заявкӑсене сентябрӗн 21-мӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Мӗнех, пирӗн кӑларӑм ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Тепре тӗл пуличчен.